รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัยนี่คือจุดเริ่มต้นของรายการเรียลลิตี้ท่องเที่ยวที่จะเปิดโอกาสคุณได้ไปเที่ยวรอบโลกเรื่องราวของนักเดินทางจากทั่วโลกที่เรากำลังจะได้เห็นจะช่วยจุดประกายแพชชั่นนักเดินทางในตัวคุณแล้วคุณจะพบว่าการเดินทางรอบโลกไม่ว่าใครก็ไปได้นักเดินทางรอบโลกเนี่ยก็มีอยู่เยอะมากนะคะแล้วก็ทุกคนก็เดินทางในสไตล์ของตัวเองซึ่งรายการนี้ค่ะก็เป็นรายการหนึ่งที่อยากจะจุดประกายให้กับคนที่อาจจะเคยมีความฝันอยากเดินทางรอบโลกนะคะแต่ยังไม่กล้าเนี่ยฟ้าก็อยากให้ทุกคนที่ได้ชมรายการนี้เนี่ยได้ออกเดินทางตามความฝันของตัวเองค่ะPTT Global Chemical หนึ่งในบริษัทชั้นนำของโลกAdventure, it just has to do with getting out of your comfort zone. Right. You know, it's traveling to new exotic places and just taking a little bit of risk, you know, going out and getting your adrenaline going and your heart pumping and doing something that you wouldn't normally do at home, you know, just living a little. Dream, dare, divergeนี่คือนักเดินทางที่จะมาจุดประกายแพชชั่นให้กับเราในวันนี้ครับลีน่ากับเดวิดสองนักเดินทางจากสหรัฐอเมริกาผู้ชื่นชอบการผจญภัยไปมาแล้วกว่า75ประเทศทั่วโลกTo say, as a world traveler, it's just shocked me how amazing people are. Just people in general. People are so friendly. They're so kind. You know, they're so accepting of other people. And it's something we always try to tell people about when they ask us, oh, what were the people like? Weren't you scared? It's like, the people are amazing. Divergent ค่ะวันนี้ฟ้าอยู่กับลีน่าและเดวิดนะคะจาก Divergent Travelers ค่ะคู่รักนักเดินทางที่เดินทางในแนวของ Action Adventure Travel ค่ะ It's really nice to have you guys here even on a rainy day. Yeah. Thank you for having us. Yeah, so Thank you. Please tell us about your story, your background, and the story behind Divergent Travelers. Well, about 4 years ago, we got a crazy idea that we wanted to leave our normal life, the American dream, and set off on a backpacking trip around the world. And we thought it'd be a great idea to start a blog and write stories about it and take pictures, so that's what we did. Yep. Cool. Yeah. So from that, like from transitioning from just being at home to traveling the world, like how do you prepare for that? It's difficult. Yeah. You become minimalist, so you only have what you can carry in your backpack. Yeah. So like what we started doing is we started liquidating everything. Yeah, we sold everything that we owned. Right. And pretty much left our old lives behind, so that way we could pack whatever we had into a backpack and take it with us around the world. So from the 2 years like of expensive planning and saving, where was your first trip? Our first official long-term trip, we went to New Zealand. Yeah, that's where we started, was in New Zealand for the backpacking. For the trip. backpacking. Right. Well, New Zealand is the adventure capital of the world. We really liked it because it's outdoors, it's adventurous.
So it had everything that we were looking for all in one place. Yeah, and that it was probably the farthest Yes. place we could get away from home. Yes. And How that, long was the flight? I think it was about 16 hours. Okay. Yeah. Yeah. So New Zealand's about as far away as you can get from where we live. You know. So start like the furthest away. Yes. Yeah, we Yeah. flew literally to the other side of the world. Yeah. How long did you spend there? What did you do? 5 weeks. Yep, we spent 5 weeks touring the North Island and the South Island, and that was really where we bred our love for adventure. Yes. Was in New Zealand. Yeah. Because we were adventurous people at home, but nowhere near like we are now. And going to New Zealand, there's so much on offer. Yep. And so we just started doing everything that we thought would be really cool. Whitewater Or- rafting, yeah, caving, that we skydiving. always wanted to try, and then we got hooked. So that's why we do adventure travel now. Oh, okay, yeah. Yeah. It's definitely from that. So right now, like I guess you've come to the point where you can pretty much do anything. Yes. Yes. Yeah. So what's the most extreme adventure you've ever had? Oh, most extreme. Well, that's a hard question, but I would say cage diving with crocodiles in Australia. ฮะมันจะดีเหรอครับ ดำน้ำกับจระเข้เนี่ย Somebody had mentioned to us that you could jump in the cage with the crocodile from Crocodile Dundee.คุณกำลังอยู่กับ The Passion Thailand ปตท.พลังที่ยั่งยืน เรากำลังผจญภัยไปกับลีน่าและเดวิดครับ หลังจากล่องแก่งสำรวจถ้ำและดิ่งพระสุธากันมาแล้ว เดี๋ยวเราจะไปผจญภัยรูปแบบอื่นกันบ้าง If you want an example from New Zealand, skydiving. Okay. Yeah. Or ice climbing. Right. Oh, yes, The ice glaciers. climbing. That's another big one. It's so hard because you know you rate different adventures by if it's outdoors or if it's wildlife. We've had crazy wildlife experiences. Yeah. Hiking to the Susa group in Rwanda, Gorilla seeing trekking. the gorillas. Yeah. Okay. So there's a different. It's adventure. Yeah. So You know, there's you so can't many different really, Yeah, adventures. you can't really categorize. Yeah. I see. Yeah. So what's adventure? Like define adventure in your terms. And there's different adventures for different people. Some people are foodies, so they like to have the food adventure by eating street food. Yeah. You know, us, it's a little bit more extreme, like sandboarding and skydiving. Right. But that doesn't necessarily have to be your adventure. Yeah. It's a Yeah. different kind of adventure. Yes. Yeah. It's out of the comfort zone. Yes. Yeah. Yep. So tell us a little bit more about the cage diving. Like, how did you know about it? And how did you live to tell the tale as well? It was That's pretty funny. scary. Yeah. They were huge. Yeah. They were huge crocodiles. I don't know how we learned about it. I think we were just doing some research on crazy things to do in Australia, and we were heading up to Darwin as our last stop, and somebody had mentioned to us that you could jump in the cage with the crocodile from Crocodile Dundee. Oh, okay. Yeah, and so I was like, Yeah. you got to be kidding me, that crocodile is huge. And so we looked it up online, and sure enough, there's a place you can go in Darwin, Australia, where Yeah. you can get into a cage in an area with a massive crocodile. Yep. Yeah, so we did it. Whose idea was this? Okay. I'm always up for the crazy Right. ideas and kind of pushing her to do it.
100% safe, you know? Which is funny because our first skydiving in New Zealand, she had to convince me to do it. Yeah, he wasn't gonna go. Because I wasn't nuts about it. Yeah. I'm scared of heights. I wasn't comfortable with it. And Yeah. she was like, how often are we in New Zealand? How often are you gonna get a chance to skydive? And I said, okay. Yeah. Since that jump, we've been addicted. Yeah, we've done it a couple times Jumped in now. Africa, you Right. name it. It's been โดดร่มน่ะไม่เท่าไหร่หรอกครับ ถ้าเทียบกับโดดบ่อจระเข้เนี่ย โอ้โห ยอมใจพี่แกจริงๆ Yeah, so you've used like a lot of means of transportation, and like I'm sure you've jumped out of planes and you've dived underneath. Like, Yep. what's your favorite so far? I would say any type of land travel. I see. Yeah, land travel, I mean, in terms of transportation for land Right. travel, that is our favorite way because Yeah. it's a great way to get up close with the countries that you're in Yep. and kind of see the way that the people live and, you know, what the country's really like versus flying over it. You don't really get to Right. know the places Yes. that you're visiting. One experience that So- stands out to me is we did a 4.5-month overland camping through Africa. We started Yeah. in Cape Town and worked our way up to Cairo. And we really saw the true side of Africa, where a lot of people might only go to South Africa and then fly over to another country or another Yeah. state, where Right. we drove through it. We experienced true Africa by overlanding that we would have missed. And that's a really great way to have an Yeah. adventure too, is Yeah. to just drop yourself off in a new country and hop into a vehicle and just go. You know, and there it is. Yeah, it's just right there in definitely. front of you. Yeah. You have to experience like it for a long term, right? Yeah. Yes. Yeah. So Yeah. how long was this road trip in Africa? It was 119 days. Wow. Okay. Yeah, through 14 countries, Yeah. and it was a camping trip. And Yes. so we camped, we stayed at campgrounds, we did some bush camping, you know, where we just camped in the middle of nowhere with no facilities. We shopped in all the local markets and cooked all of our food Yes. over campfires. And yeah, it was a crazy It was a way adventure. to truly experience Africa. We camped in the Serengeti. We had oryx tripping over our tent. Yeah, Namibia. Yep. We camped next to the tribes in Ethiopia. One that stands out to me is dancing with the Maasai tribe in Africa. We just couldn't record it because there was just so much going on. They were excited we were there. So they Yeah. have this dance where they jump straight up and down with their big sticks and they have their deep voices. We all decided to join in Yeah. and dance. And it was a really special moment because they were welcoming us into their village as family members to stay there and experience their culture. So there was this small group of us, and like I said, we didn't get a chance to capture it because Yeah, I think we got just- roped into it. We were got so wrapped excited. up in the moment and that it was the cameras were an afterthought. Yes. And at the time we were pretty disappointed, but like now that we look back on it, we're kind of like, you know, that's fine because we had that moment, Right. you know, in here. Yeah. And that's okay. Yeah. You know. Well, that's too bad we can't show the audience. Like, Yeah. It looks like it would have been cool, but definitely a memorable experience. Yes, for sure. Yeah. What about a bad memory? A bad memory that we have is Yeah. also in Africa. We're driving through Ethiopia one night and we got lost and we turned on a wrong road, and it was a road that eventually would get us where we were going, but Right. unfortunately it happened to be a certain time of the year where they were having religious celebrations. Okay. And during these religious celebrations they make huge bonfires in the streets and they dance around and they get really drunk and Yeah. and they do dumb things, and they thought it would be fun to kind of play with the Westerners. So Right. we're driving down this road, and every time we hit a village, they would try to burn our truck.
Yeah, so it was, that is not a story we have written much, or we haven't written about it. We do talk about it, but that was crazy. That's like being in a Hollywood film. It was, and In we a could see them dystopian- like as it was dark out, and they'd come running through the trees in the forest, and we'd be like, They would see us miles away coming, and Did they call each other and Oh, make I sure? have No, no idea. no. It was crazy, but they were trying to burn our truck, and they were throwing rocks at us, and they Yes. broke our car windows, and it was fine. It was crazy. it's kind of funny because you get put in some bad experiences, Right. and at the time it's frustrating. Yeah. But Yeah. afterwards, it's fun to look back and be like, man, that was crazy. Well, we survived that. Yeah, we survived that. It happens. That's travel. Yeah. There's going to be bad Yeah. things that happen. There's going to be great things that happen. Definitely. You kind of just go with the flow and chalk it up as Yeah. As happens. history or like Yeah, Yeah. exactly. As good stories. Yeah. And then from there, we flew to Southeast Asia. We traveled around Indonesia and Malaysia, and then booked on a whim a ticket to South Korea, Yep. and did some traveling in South Korea, and then flew to China and spent 5 weeks backpacking around China, Right. and then to Hong Kong. Tibet. Oh yeah, we also went to Tibet while we were in China. Yes. Very interesting. Overlanded to Everest Base Camp on the Tibet side. And, Okay. yeah, it was Yep. really fun. And then we did some more travels in Southeast Asia. We visited Vietnam and Borneo, came to the Philippines the first time, Okay. and then Cambodia, Thailand, Myanmar, Singapore. Then visited the Maldives and Sri Lanka and India. And then we flew to Europe and spent a little bit of time in Spain and Ireland. And then we flew to Africa, South Africa. Yeah. Spent some time there, did our overland trip to Cairo, which was through 14 countries in Africa. Spent some time in Egypt Yep. and Jordan. And then we flew back to America to spend the holidays in America for the first time in 2 years, which was really fun. Yeah. And since then, we went to Cuba, Right. and then we just spent the summer traveling around Europe to a bunch of countries in Europe and Russia. We've also been to Mexico this year, and then Indonesia, and here we are in Manila. Long journey. Take a breather. Yeah. Take a breather. So how many countries so far then? I think it's 75. It's 75. Yeah, 75 or so countries. Our, Yeah. our goal is to hit Antarctica this year. Yeah, that's To hit definitely, well, in all- 2017, Yes. yeah, we're definitely aiming to visit Antarctica. It'll be Right. our 7th continent. So we'll have Yes. visited every continent in the world. Yeah. ก่อนจะไปแอนตาร์กติกาเดี๋ยวช่วงหน้าเรายังมีเซอร์ไพรส์จากลีน่าและเดวิดมาให้ชมกันอีกนะครับ I mean, plastic bags are illegal. Like when we crossed the border, they searched our vehicle and took every plastic bag we had. There is no garbage anywhere.คุณกำลังอยู่กับ The Passion Thailand น้องฟ้ากำลังอยู่กับลีน่าและเดวิดสองนักเดินทางผู้รักการผจญภัยไปมาแล้วกว่า 75 ประเทศ ตอนนี้เขากำลังจะพาเราไปชมประสบการณ์จากมุมสูงกันบ้างครับ Well,
We travel with a wide variety of Yes. camera equipment. Right. Because we're content producers and run our blog, we've got lots of cameras, Yep. video cameras, laptops, iPhones, and the drone, you know. And David can tell you more about what it's like carrying the drone. Yep, traveling with a drone can be difficult at times, but it also can be beneficial because it can capture a unique view that a normal video camera cannot capture. Some countries are very open to drone use, some countries are not. So you definitely have to do your research before you reach that country, which is a little difficult for us because we might fly to a country on a whim. Right. But Yeah. you do have to do your research to make sure you're allowed to fly, make sure drones are permitted. Some countries consider them contraband. So tell us about a trip where you're on land and you're like seeing this beautiful thing, but when you fly the drone up and you're like really surprised about what you saw. Budapest, hands down. Budapest looks really True. beautiful from the ground. Yeah? Right. But seeing Budapest from the sky, it was shocking for us. Yes. Yeah, when we flew the drone up near the Yes. river at night over the bridge, and we were like staring at the screen going, oh my gosh, like there's nothing that does justice to Budapest more than an aerial view. Yeah, it's Yeah. really quite stunning. They have a lot of really great architecture there. Yeah. Yeah. And that's another, it captures a unique view. The one that jumps out to me is St. Michael's Church. Oh yeah. is- Yeah. We have a great view. It's where also in Budapest. Yeah. Yeah. Where it's up looking down on the church, and this church is very impressive by the ground. Right. Yeah. But from the sky rising up, it's even more.จากฮังการีเราข้ามไปชมความสวยงามทางแถบคาริเบียนกันบ้างครับ Bienvenido a Cuba. Let's go for the ride. Come on. และที่นี่ก็คือหนึ่งในประเทศที่เขาห้ามใช้โดรนอย่างเด็ดขาดครับ ใครมีโดรนจะโดนมิใช่น้อยนะครับ Can you tell us more about your trip to Cuba? What did you do? Sure. And did you get to fly your drone? No. Unfortunately, flying a drone in Cuba is illegal. Okay. And if you try to fly to Cuba with a drone, they will confiscate it from you, and you will never see it Yeah. again. Yeah. Yes. Okay. So we were actually traveling in Florida at the time, Right. and decided we wanted to go to Cuba. So Yep. we had to store it in the airport in Miami. So we left it at left luggage and, Yep. and prayed it was still there when we got back while we were traveling around Cuba. Yeah. But yeah, Cuba was amazing. Yeah. It was very interesting to see Cuba from an American standpoint because Yes. we've been fed so much in the media about Cuba and the relationships with Yeah. Cuba and what Cuba's like. It wasn't what we expected at all. Yeah, it was completely It different. wasn't what we expected. We expected, yes, they have classic cars, but they also have modern cars too. Yeah. They get those from Mexico. Yeah, and that's some people are like, well, they don't have Coca-Cola. They have Coca-Cola. They have Coca-Cola, They get yeah. it through other sources like Mexico. Yeah. And there's so- lots of travelers there. Yes. Lots of Western travelers. The one thing that Americans don't realize is just because there's an embargo from America Right. and Americans aren't vacationing there, the rest of the world is vacationing there. So it's full of tourists. Like people are so surprised when you tell them that. But Yeah. Cuba it's really rich in culture. Yeah. It's like walking back into a 1950s movie set. It Yeah, really it's is. really Yeah, cool. It really is. Yeah. With the classic cars, the people, the buildings. So how long did you stay in Cuba and what did you guys do? Okay. We stayed there for 2 weeks. Yes. And we visited Havana. And then we went to the west
to visit Vinales, which is a national park area where they produce all of their tobacco. Yes. And it has big Mogote mountains. It's very picturesque and beautiful. And we did horseback trekking while we were there, and David went trekking into some caves and went Yes. swimming. We smoked some cigars, and you have to. Yeah. And then we went to Trinidad, which is like a perfectly preserved old colonial town. And it's very brightly colored, painted, and it's awesome for photography. And we went there and stayed a few days and wandered the streets and visited the sugarcane valleys. And then we went to Baradero Yes. to just kind of check out, the high side of Cuba, to see, Yes. where most people are going. Where the resorts are, the nice beaches. And how that's kind of affecting, the way the Cuban economy and the locals are. So, And it was amazing Yeah. to see because on that aspect, we didn't think of Cuba having big resorts. Right. Well, they do. yeah. They have the big resorts where you can splurge and Yep. eat all inclusive and have everything you want. Yeah. Sure. So it was interesting to see that aspect. Yep. So that was where we went in 2 weeks in Cuba. Yeah. That's really nice. Yeah. And what aspect of Cuba surprised you the most when you were there? I would say that the amount of tourists that we saw, they had so much more than we imagined that they would have Yes. in terms of, imported things. Right. So, apart from this trip, can you tell us about your favorite destination? You can choose one each. Doesn't have to be. That's the worst question. No. It's a really hard question to, Right. to answer for someone that's been to 75 countries. Yeah. Go ahead, David. For me, it would have to be Jordan Oh, yeah, that's a good choice. because you have the desert, Wadi Rum, Right. where that's adventurous. We camped out in the desert, saw the stars. Yeah. We did a 4x4 ride there, but then you also have history. And the Dead Sea. You have Petra, Yeah. which Petra's amazing. world renowned. Petra at night, where it's lit up at night and they play their musical instruments. And then you have floating in the Dead Sea, which is something everybody has to experience. It's really crazy. You don't swim, you float. You can't even swim. Yet you can't even swim. So if you So- jump head first into it, Oh, you just go, gonna you float. just go boom. Wow. Yeah, and you just go It's right like out of a- it, like pushes you out of the Yes. water. It's kind of like a It's- bouncy house. It Yes. is. Really? Yeah, it's really Okay. crazy. Yeah, really so crazy. Jordan's one that stands out to me strong. Yeah. There's other ones like New Zealand, outdoor. I love outdoors. You can't get Yeah. more outdoor than New Zealand. Right. Yeah. I would say for me, I'm just gonna go out on a limb here. Rwanda. Okay, Rwanda in Africa. And the main reason I absolutely love Rwanda is it is so clean. And the people that run that country are doing such a great job at making sure that the entire country is sustainable. Yes. I mean, plastic bags are illegal. Like when we crossed the border, they searched our vehicle and took every plastic bag we had. Yes. Wow. Yeah, there is no garbage anywhere to be found. I mean, it's just pristine. The people are using their land. They're Yeah, producing food it's really for the cool to people. see you know, that aspect. The streets are clean. Everybody has housing. There's nobody homeless. And on top of it, you get to hike into the Virunga National Park and see mountain gorillas. And it's absolutely wonderful the things they have going on in Rwanda, and it's a really beautiful country. I was the most surprised by that in Africa. So that's why it's one of my favorite countries. I see. Yeah. So from traveling a lot, like traveling for a long time, what's the most surprising fact you found about the world? It's small. Small. It's small. I mean, we've run into Small and big, but but we've ran into friends in the weirdest places that we met in other cities when we were traveling. Right. yeah. So it's been really unique to see that. And we honeymooned in Thailand, and we met some other people that were traveling full time. Yes. And we sat down, and I said, "Gosh, people do this. People do this stuff." And he goes, "Yeah, they're crazy." But I just couldn't get But it. now you're one of them. Yeah, now I'm the crazy. Now I'm one of the locals. I couldn't get it out of my head, Yeah. and it was like, gosh, I was so in love with the idea of just, Yeah. having the freedom to go explore the world and just enjoy life and get outside of what's normal, Yes. or what normal people should do. And I went to him and I said, I really want to do this. And he's like, really? Seriously want to do this? I said, yes. Yeah. And he said, okay, let me think on it. And after that, we just decided that, okay, let's do it. Yeah.
Right. And we just jumped into it and made it Never happen. looked back. Yeah, never looked back. จัดว่าเป็นคู่รักนักเดินทางที่มีการส่งผ่านแพชชั่นให้กันอย่างชัดเจนอีกคู่หนึ่งเลยนะครับ คนหนึ่งออกเดินทางตามความฝัน ส่วนอีกคนก็เดินทางตามคำสั่งมีอยู่เยอะนะแบบเนี้ย เดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับไปเที่ยวมอสโกกันต่อครับ แต่ก่อนจะไปต้องขอคำแนะนำจากนักเดินทางของเราไว้สักนิดนึงครับ Very cool. Oh, Moscow is fabulous. You have to city. see the Red Square at Yeah. night. Yes. Yeah, so like we took in a lot of the culture that was there. We Yeah. wandered around the streets to get a feel for the architecture and for the city, but hands down the Red Square is amazing. It is amazing. You also have to check Yeah. out the subways. Oh, The subways yeah, have for sure. a unique, each station has their own unique look Yep. Right. that's impressive. And it's like architectural Yes. planning underneath, and each subway station tells a different story about the history of Moscow. Yes. Yeah. So you have to take like the ride from end to end to Yeah, and then just like get off at every stop and look Yes. around and then get on the next Get back train. on. It's like a whole day tour. That's definitely a must. Wow, Yeah. okay. Yeah. คุณกำลังอยู่กับ The Passion Thailand การบินไทยรักคุณเท่าฟ้า บินตรงสู่มอสโกกับการบินไทยเหมือนเคยครับ ก่อนหน้านี้น้องฟ้าได้พาเราไปชมความสวยงามในเขตพระราชวังเคมลิน และรอบๆจัตุรัสแดงกันมาแล้ว เราได้เห็นทั้งปืนใหญ่ที่ใหญ่ที่สุดในโลก ระฆังใบใหญ่ที่ใหญ่ที่สุดในโลก และมหาวิหารที่สวยที่สุดในโลก แต่ยังไม่หมดนะครับ ที่สุดของโลกอีกอย่างหนึ่งของมอสโกก็คือรถไฟใต้ดินนั่นเองครับ วันนี้น้องฟ้าจะพาเที่ยวมอสโกด้วยระบบรถไฟใต้ดินที่ได้ชื่อว่าสวยที่สุดในโลกครับ ในปัจจุบันมอสโกมีรถไฟฟ้าใต้ดินมากถึง 12 สาย รวมแล้วเป็น 195 สถานีเลยค่ะ เส้นทางรถไฟมีแนวการเดินรถจากจุดศูนย์กลางไปอย่างพื้นที่ชานเมือง ความยาวทั้งหมดกว่า 250 กิโลเมตรเลยเปิดให้บริการตั้งแต่เวลา 5:30 จนถึง 1:00 ของวันถัดไปนะคะวันนี้มาซื้อตั๋วรถไฟค่ะที่ซื้อตั๋วเมโทรที่นี่มี2ที่นี่นะคะก็สามารถซื้อที่ตู้กดได้ด้วยแล้วก็ซื้อเคาน์เตอร์ได้ถ้าเคาน์เตอร์น่าจะง่ายกว่าเพราะเราอ่านภาษารัสเซียไม่ออกนะคะค่าตั๋วรถเมโทรก็ราคาเที่ยวละ50 รูเบิลนะคะหรือประมาณ30 บาทตลอดสายเลยค่ะมีรถไฟให้บริการวันละ 7,800 ขบวนเป็นระบบขนส่งสาธารณะที่สมบูรณ์แบบเนื่องจากมีสถานีครอบคลุมพื้นที่ทั้งเมืองและสามารถควบคุมเวลาได้ค่ะการเนวิเกตเมโทรที่นี่นะคะจะต้องดูที่พื้นค่ะพื้นจะบอกเราว่าเรากำลังจะไปที่เมโทรสายไหนสีไหนนะคะแม้เราจะอ่านไม่ออกเนี่ยเราก็สามารถแกะโค้ดได้ทับพื้นแล้วก็พยายามจำตัวหนังสือได้ค่ะเวลาที่จะออกสถานีไหนเนี่ยถ้าเราดูตัวหนังสือไว้หรือนับเป็นสถานีก็ได้ค่ะว่าขึ้นแล้วจะต้องลงอีกกี่สถานีค่ะเดี๋ยวไปกันเลยค่ะเมโทรหรือรถไฟฟ้าใต้ดินเริ่มให้บริการในปีค.ศ. 1935นับว่าเป็นมรดกความภาคภูมิใจของอดีตสหภาพโซเวียตเลยนะคะในยุคของประธานาธิบดีสตาลิน
ได้ใช้ทหารและยุวชนทหารประมาณ 13,000 คนเพื่อสร้างรถไฟฟ้าใต้ดินเพื่อใช้ในการขนส่งทหารและอาหารไปยังหัวเมืองต่างๆซึ่งสถานีรถไฟที่กว้างขวางเหล่านี้ที่อยู่ลึกลงไปใต้ดินเทียบได้กับตึก 4-5 ชั้นก็กลายมาเป็นที่หลบภัยชั้นดีของประชาชนในยามสงครามค่ะสำหรับสถานีโพลชาร์ดเรเวลูซีนะคะเป็นสถานีที่ถูกตกแต่งด้วยรูปปั้นหินอ่อนอาร์เมเนียจำนวน 76 ชิ้นซึ่งประดับประดาตลอดแนวทางการเดินและก็ชันชลาเลยค่ะตอนนี้ฟ้าอยู่ที่ Revolution Station นะคะซึ่งเป็นสเตชันที่มีความสำคัญมากเพราะว่า attraction ด้านบนค่ะของสเตชันนี้ก็คือ Kremlin แล้วก็ Red Square นั่นเองฉะนั้นใครเดินทางมาด้วย subway นะคะที่จะมาที่ Kremlin แล้วก็ Red Square ก็ต้องมาที่สถานีนี้ค่ะด้านหลังฟ้าตอนนี้นะคะคือไฮไลท์ของ Revolution Station ค่ะซึ่งก็คือรูปปั้นหมาข้างหลังฟ้านะคะเขาก็จะคนโลโก้ค่ะเขาจะทำรูปนี้เพื่อความโชคดีแล้วก็เขาก็เชื่อว่ามันจะนำโชคแล้วก็ปกป้องเขาอะนะคะก็รูปกันจนมันเลยค่ะตรงนี้ก็จะเป็นสีทองเพราะว่าเขาก็จะเดินมารูปปั้นนี้เวลาเดินผ่านนะคะคนที่นี่เชื่อว่าถ้าเดินมารูปปั้นที่สถานีนี้แล้วจะโชคดีและเดินทางปลอดภัยนะคะทำให้รูปปั้นเหล่านี้ถูกรูปจนมันวับเลยทีเดียวค่ะมอสโกเมโทรจึงเป็นสถานที่ที่นักท่องเที่ยวทุกคนต้องเดินทางมาเก็บภาพไว้เป็นที่ระลึกเลยค่ะสำหรับสถานีคอมโซโมสกายานะคะชื่อของสถานีมาจากคำว่าคอมโซโมที่ในภาษารัสเซียใช้เรียกยุวสมาชิกพรรคคอมมิวนิสต์ที่มาร่วมก่อสร้างรถไฟฟ้าใต้ดินนั่นเองค่ะแต่ละสถานีเขาก็มีความสวยงามที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองนะครับเรียกว่าคนที่นี่เขาแทบไม่ต้องอ่านชื่อสถานีกันเลยล่ะครับแค่มองออกไปก็รู้แล้วว่าอยู่สถานีไหนสถานีคอมโซโมสกายามีความลึก 8 เมตรโถงกลางประดับไปด้วยโคมไฟขนาดใหญ่บนเพดานเรียงร้อยเรื่องราวด้วยการนำหินสีต่างๆมาประดับอย่างสวยงามเลยค่ะตอนนี้ฟ้าก็มาถึงที่สถานีคอมโมสกายาเรียบร้อยแล้วนะคะซึ่งก็สวยงามอย่างที่เขาว่ากันจริงๆค่ะเสาที่นี่นะคะก็ทำจากหินอ่อนค่ะแล้วก็ภาพบนฝาผนังค่ะก็เล่าเรื่องราวของชัยชนะของรัสเซียในสงครามต่างๆค่ะมีประโยคนึงค่ะซึ่งเล่าเรื่องราวของรถไฟฟ้าใต้ดินที่มอสโกได้ดีมากๆเลยค่ะคือประโยคที่ว่า Metro is the palace for the people รถไฟฟ้าใต้ดินนะคะคือวังของประชาชนค่ะที่นี่ก็สวยงามไม่แพ้วังที่ไหนจริงๆค่ะใครเดินทางมาที่มอสโกต้องมาชมความสวยงามของสถานีต่างๆค่ะสถานีอิเล็กโทรซาวเวิร์ตสกายามีความลึก 31.5 เมตรเลยนะคะซึ่งที่ตั้งชื่อนี้ก็เนื่องจากมีโรงงานหลอดไฟอยู่ใกล้ๆนี้เองค่ะตอนนี้ฟ้าอยู่ที่สถานีอิเล็กโทรซาวด์สกายาค่ะซึ่งเป็นสถานีที่เปิดให้บริการตั้งแต่ปี 1944 ในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 เลยค่ะชื่อของสถานีนี้นะคะมาจากโรงงานผลิตหลอดไฟของสมัยนั้นค่ะซึ่งก็มีอิทธิพลมากกับการออกแบบของที่นี่นะคะเพราะว่าถ้าเรามองข้างบนเพดานค่ะเราจะเห็นว่ามีหลอดไฟนะคะแถวละ 6 หลอดค่ะสำหรับความสวยงามในสไตล์ของ Industrial หรือว่าสไตล์อุตสาหกรรมนะคะที่นี่สถานีก็ได้รางวัล Stalin Prize เลยค่ะในปี 1946 ค่ะแล้วในปีถัดไปค่ะเขาก็ได้พิมพ์ภาพของสถานีนี้บนสแตมป์ของ USSR หรือสหภาพโซเวียตค่ะส่วนด้านนอกของบริเวณชานชาลาก็จะเป็นลูกกรงทองที่มีการตกแต่งด้วยรูปของค้อนและเคียวค่ะ
นี้ฟ้ายืนอยู่ที่สถานีอาราบัตซายาซึ่งเป็นสถานีที่ยาวที่สุดในมอสโกค่ะจากสถานีอาราบัตสกายานะคะเมื่อเดินขึ้นมาก็จะพบกับถนนอาราบัตเลยค่ะซึ่งเป็นถนนคนเดินกลางเมืองมอสโกที่นักท่องเที่ยวและคนมอสโกเองก็นิยมไปเดินเล่นกันสำหรับถนนอาราบัตนะคะก็เป็นถนนที่ยาวถึง1 กิโลเมตรเลยค่ะเดินช้อปปิ้งได้สะใจมากๆเลยใครที่ต้องการของฝากของที่ระลึกนะคะก็ต้องมาที่นี่เลยค่ะถนนนี้เป็นถนนเก่าแก่เส้นหนึ่งของมอสโกที่สร้างขึ้นตั้งแต่ศตวรรษที่ 15 เลยค่ะสำหรับมอสโกนะคะก็เป็นอะไรที่สวยงามตลอดเลยค่ะทั้งวันเลยดูไม่มีเหลือประมาณปี 1985 ถนนอาราบัตได้กลายเป็นถนนคนเดินต่อมาก็เป็นถนนที่ใครๆก็รู้จักและคึกคักที่สุดเพราะเป็นแหล่งชุมนุมของศิลปินร้านขายของที่ระลึกและร้านกาแฟในปัจจุบันค่ะ Oh hello hello welcome to Moscow สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะถนนสายนี้เคยเป็นที่อยู่อาศัยของตำรวจลับในช่วงศตวรรษที่ 16 ต่อมาในศตวรรษที่ 17 เป็นที่อยู่ของชนชั้นขุนนางและศิลปินพอมาถึงศตวรรษที่ 20 มีการสร้างตึก 2 และ 3 ชั้นดังที่เห็นได้ในปัจจุบันค่ะซึ่งตึกเหล่านี้เคยเป็นอพาร์ตเมนต์ของชนชั้นกรรมกรแต่ในยุคสหภาพโซเวียตถนนอาราบัตกลายเป็นย่านพักของสมาชิกระดับสูงของพรรคคอมมิวนิสต์ตอนนี้ฟ้ากำลังจะพาทุกคนไปที่พุชกินสกายานะคะซึ่งเป็นสถานีที่มีร้านอาหารที่อร่อยมากๆเลยค่ะสำหรับสถานีพุชกินสกายานะคะนอกจากที่จะมีร้านคาเฟ่พุชกินข้างบนแล้วเนี่ยข้างล่างมีแหล่งช้อปปิ้งด้วยค่ะข้างทางนี้ก็มีเสื้อหนาวมีขนมขายตลอดทางเลยค่ะสถานีนี้น่าจะโดนใจใครหลายคนนะครับเพราะมีของให้ช็อปกันตั้งแต่ใต้ดินยันบนดินเลยทีเดียว ตอนนี้ฟ้ายืนอยู่ข้างหน้าคาเฟ่พุชกินค่ะซึ่งเป็นคาเฟ่สัญชาติรัสเซียที่ถือกำเนิดขึ้นที่มอสโกนะคะตั้งแต่ปี 1999 ค่ะแล้วก็เปิด 24 ชั่วโมงไม่เคยปิดตัวเลยแม้แต่ครั้งเดียวมาเป็นเวลา 17 ปีแล้วค่ะน่าทึ่งมากๆเลยนะคะแล้วช่วงกลางคืนค่ะเขาก็จะเปิดไฟระยิบระยับแบบนี้ค่ะสำหรับชื่อของคาเฟ่พุชกินนะคะก็ได้แรงบันดาลใจมาจากนักกวีชื่ออเล็กซานเดอร์พุชกินค่ะแล้วร้านนี้นะคะก็อยู่ติดกับสถานีเมโทรพุชกินสกายาค่ะซึ่งก็เป็นสถานีที่สวยมากๆนะคะแล้วก็แค่เดินข้ามถนนมาใกล้มากๆเลยค่ะเดี๋ยวตามมาเลยค่ะคาเฟ่พุชกินนะคะก็สวยอย่างที่เขาบอกจริงๆค่ะแล้วก็เวลามาถึงนะคะก็ต้องลงไปข้างล่างเพื่อที่จะฝากโค้ดไว้ก่อนค่ะเขาก็จะให้สิ่งนี้มาแล้วก็จะเดินขึ้นมานั่งนะคะแล้วก็สั่งอาหารเดี๋ยวขออนุญาตดูเมนูกันนะคะ
อได้มาเห็นกับตัวเองนะคะก็ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมทุกคนต้องเดินทางมาเพื่อที่จะดูเมโทรของที่รัสเซียค่ะเพราะว่ามีความสวยงามเหมือนพิพิธภัณฑ์เลยนะคะก็เป็นหนึ่งในไฮไลท์ที่สำหรับคนที่มาลอสโกค่ะตอนนี้ฟ้าอยู่ที่สถานี VDNKH เรียบร้อยแล้วค่ะซึ่งเป็นสถานีที่ต้องมาหยุดนะคะสำหรับคนที่อยากจะไป Space Museum ค่ะตามมาเลยค่ะฟ้ายืนอยู่ที่ Space Museum นะคะซึ่งเป็นพิพิธภัณฑ์ที่แสดงความก้าวหน้าของเทคโนโลยีทางอวกาศของคนรัสเซียค่ะตามมาเลยค่ะพิพิธภัณฑ์อวกาศมอสโกอยู่ใต้ Monument to the Conquerors of Space ที่มีความสูงกว่า 100 เมตรเลยค่ะเป็นรูปปั้นจรวดที่กำลังทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าทำมาจากเหล็กกล้าและไทเทเนียมนะคะซึ่งเป็นวัสดุที่ใช้สร้างจรวดและยานอวกาศจริงๆเลยค่ะก่อนเข้าชมพิพิธภัณฑ์ถ้าใครใส่เสื้อโค้ทมาก็ต้องฝากให้เรียบร้อยก่อนนะคะภายในจัดแสดงเรื่องราวของการออกเดินทางไปท่องอวกาศของชาวรัสเซียเริ่มตั้งแต่เรื่องราวของเจ้าไลกาสุนัขอวกาศของสหภาพโซเวียตซึ่งเป็นสัตว์ตัวแรกที่เดินทางไปโคจรรอบโลกได้สำเร็จสร้างความหวังในการส่งมนุษย์ขึ้นไปในอวกาศเลยค่ะประตูโรงแรมที่ถูกเซ็นชื่อโดยนักบินอวกาศนะคะที่นี่มีธรรมเนียมที่ว่าถ้าเกิดก่อนออกเดินทางอะค่ะคุณอยู่ที่โรงแรมไหนคุณจะต้องเซ็นชื่อที่ประตูห้องพักของคุณค่ะนอกจากนี้ยังมีการแสดงขั้นตอนในการสร้างยานอวกาศและการคัดเลือกนักบินตลอดจนของสะสมมากมายเกี่ยวกับการท่องอวกาศในช่วงเวลานั้นทั้งโปสเตอร์ชวนเชื่อหรือแม้แต่ชุดนักบินอวกาศในยุคนั้นและมีภาพถ่ายแบบสดๆจากสถานีอวกาศนานาชาติให้ชมกันแบบสดๆอีกด้วยค่ะจะมีการจำลองกระสวยอวกาศต่างๆค่ะอย่างอันนั้นคือฮับบ้านะคะของ NASA ค่ะใครอยากบินตรงไปดาวอังคารก็ต้องอดใจรอกันนะครับไม่รู้การบินไทยเขาจะเปิดเส้นทางเมื่อไหร่ตอนนี้ก็บินตรงมามอสโกกันไปก่อนสะดวกกว่าเยอะวีซ่าไม่ต้องใช้อยากไปเมื่อไหร่ก็เข้า thaiairways.com กันเลยครับ